Tá deoch lánún chut, cum a céhiad, Seán agus Bríd, agus an irdís tá dírig me héna sin héna lonú san Gaeltacht ar glána hógáil le Gaeilge. Cá dír fá leo? Well, cai mar ag buinte seo leis na tuiscintí tam héana ar chórsaí teanga agus ar chórsaí Gaeltacht gomach trogalorm mollaga aondaine a glána hógáil le Gaeilge. Mar níle samúilte indianta níos mú do glána hógáil le Gaeilge san Gaeltacht agus a bheitsúil mir bheits a gasúr sé bliana déga ís gomach caidan an chaintúre dúcha seacab sa teanga sin. Agus mar hisismathir, mar bhfuil tú sú leis go bhéteach a gasúr caidan an chaintúre dúcha se bhaint amach, céim fá go dúra faoi láirt le hop sa teanga sin ar réanas. Na beit bhhaid níos siimplí agus beidir níos ágan gasúr díreach béarla láirt le hop. Mar sin chuirinn dá minimála go hisismathir ag glána hógáil le Gaeilge dearhann le hop a bheith fear amach go cheirród. Sé sin Mát an bhartis maithirí a gobar a bhfuil séidirhís chóm leanaí gonscá ar fáil trí Gaeilge go háitiúil. Sin an chéadú. Agus sin go thomláin trí Gaeilge gachtainna tá gobar an. Go thomláin trí Gaeilge gachtainna tá gobar an agus go a Gaeilge gab. Díarhann le hab má tá réamh sa gail nó naimre ar fáil go háitiúil, agus go bhfuil scod na Gaeilge ag chulaganna tá gobar an, agus má tá tú cínte nach méid a gasúr a measca le fólabarí Gaeilge, agus má tá scod na Gaeilge ag de gasúr a tosaí ar an naimre go mé scod na Gaeilge ag de gasúr na chríoch nó sef an naimre. Sin an dar chuideal. In tríú chuideal a dearhann le hab ná bí fearach bhfuil bonscail áitiúil ar fáilit atá a féimú go thomláin trí Gaeilge, agus bhfuil scod na Gaeilge ag na múntirí ar fádáin, agus go bhfuil policy céalmhargus díanach ar a bhaim sa scoil maidir le láirt na Gaeilge i dtímpolach na scoile, agus go bhfuil na téex leabhar ar fáil trí Gaeilge. Agus an cúineal deardach ná an mé íormhanscoil lán Gaeilge ar fáile caháitiúil leis na cúinealacha chéanna. Agus má an ordaí sin ar fáilit in sin cínte becheartid do chlána hógáil le Gaeilge, mar bei bontáistí breise i gceis gon gasúr sa gáise. Ach gan na takeíochtaí sin, bei sé fíorheachar ag éon lánún óg a glána hógáil le trí bhena Gaeilge sa Gaeltacht sa lá inniu.